Sama siapa? Bakga. Nggak lucu gitu, Mbak. Yang jendelaku gitu iso ngene lho, Mbak. Kan udah tak bukai lah, aku salah terus aku maiga mah. Masa sih? Nah, terus aku metu. Iya langsung ngene-ngene, Mbak. Nah, Nih, kamu mau dede-dede toh? Apa kata cewek kok iso seneng kereta? Betul saja. Mundur, Ida mundur, Mas. Mundur, anakmu dipegang itu kenceng gitu.